Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipāta pāliyaṃ Māsālavake āgataṃ Saṃyojanasuttantaṃ desayittāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamāsalo, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇisū, samaṇasukhumālo. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu tiṇṇaṃ saṃyojanānaṃ parikkheya sotāpanno hoti. Avinipātadhammo niyato sambodhiparāyaṇo. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu tiṇṇaṃ saṃyojanānaṃ parikkheya rāgadosamohānaṃ taṇhutta sakadāgāmī hoti. Sakideva imaṃ lokaṃ āgantvā dukkhassantaṃ karoti. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu piñcānaṃ āḷambakiyānaṃ saṃyojanānaṃ parikkheya opapātiko hoti. Tattha parinibbāyi anāvutidhammo tasmā lokā. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇisū samaṇasukhumālo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭhiva dhammesayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇisū samaṇasukhumālo hoti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃti. Aṭṭhamaṃ. Idānimātha sammādiṭṭhisuttantaṃ desayittāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamāsalo, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapadumo, samaṇisū, samaṇasukhumālo. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvācā hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvācā hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti, sammāñāṇi hoti, sammāvimutti hoti. No ca kho atha vimokkhe kāyena phussetvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiko hoti, sammāsaṅkappo hoti, sammāvācā hoti, sammākammanto hoti, sammāājīvo hoti, sammāvāyāmo hoti, sammāsati hoti, sammāsamādhi hoti, sammāñāṇi hoti, sammāvimutti hoti. Atha ca vimokkhe kāyena phussetvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumālo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati appaṃ ayācito, yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati appaṃ ayācito, yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati appaṃ ayācito, yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati appaṃ ayācito. Ye hi kho pana sabrahmacārīhi saddhiṃ viharanti, tayassamanāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudhā caranti appaṃ amanāpena, manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudhā caranti appaṃ amanāpena, manāpeneva bahulaṃ manokammena samudhā caranti appaṃ amanāpena, manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upaharanti appaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semesamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utupaриṇāmajāni vā visamaparihārajāni vā opakāmikāni vā kammavipākajāni vā, tāni panassa na bahudevā uppajjanti, abyāpādo hoti. Catunnaṃ jhānānaṃ ābhicetakānaṃ diṭṭhādamasukhavihārānaṃ nikkāmalābhī hoti. Ākaṅkhalābhī, akasīralābhī, āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ, cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ, diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumālo hoti. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukhumāloti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakkhumaloti. Ahaṃ hi bhikkhave yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yehi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena. Manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena. Manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti, abbaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni piṭṭhasamuṭṭhānāni vā semhasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utupaриṇāmajāni vā visamaparihārajāni vā opakāmikāni vā kammavipākajāni vā, tāni me na bahudeva uppajjanti. Abbhabhādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsmijānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhādamasukhavihārānaṃ nikkāmalābhī ākiccalābhī akasīlābhī āsavānaṃ khayo anāsavo cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharāmi. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammā vadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakkhumaloti. Mameva taṃ bhikkhave sammā vadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakkhumaloti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.